Má eicem nó má chluiseam tionchra eile ag muomh go mbeadh siad mata, ólaíocht nó ábhar ar bith eile do fáiste taobhistigh de dhá rang pléascaigh mé. Cos bhfuil annach chuid rudaí, ní tharlaíonn foghlaim gan iarracht leanúnach ón scoláire le treoir ón múinteoir atá sanolach sa chéard. Tá cín raon leathanach faoine ar nós takes leabhar popper scrúdathe, cóide, clown, ChatGPT agus rang breise ó am go ham le próisis na foghlaime. Ach is díomheas agus aspa tuiscine atá áléirú má luaitear go bhfuil áis ar bith níos táchtaí ná an scoláire féin agus na múinteoirí a chaithe na hórnta chlaigh leo go léithúil thar tréimhse blianta. Ag SúilSiar tá sé mar sprioc againn tacaíocht a thabhairt don obair iontach a tharlaíonn na seomí rang lán-Ghaeilge agus Gaeltachta fad na tíre trí áis nuálach bhreise a chur leo siúd atá úsáid hena féin. Sa treth óda seo a tacht déanamid cur síos ar an obair atá déanta ag breise agus deithnear múinteoir chun físeáin, nótaí, cuiseanna, iarfápéir agus réitigh scrúdathe a chruthú do scoláirí agus do bhúnteoirí i seomraí range an Ghaeil i dtachais.